Nelitum dak nelitum Tenglangso ahithi mate nelitum Tenglangso abazar lo. Mane nelitum nangkehumri kevang abang ke bazar ko-an si thema, ko-an si bima mate kopi pisi kejor ma kelang ma, Karbi atum kopi ahan si kejor ma mate kopi ahan si kejorje ma, nelitum non aputhak nangtum a-video, laso video ke nangtum nanglang ko, nangtum han mo nangpaklang ko laso video abang ke nelitum han kejor alam si non Karbi ahan kejor alam si nelitum abang ke ladak nangpaklang ponpo. Ko-an si nang laso hem nangdar si nelitum arju ponpo, laso hem nangdar abang ke ko-an si nangtum jorbomlo mate ko-an si paikari ma kevan mate nanglitum nangli mena ma kiri dam mate nangli mena tong kejor ponji ma. Lasi laso ahan abang ko-an ador ma nanglitum nangthan. Than nangpo. Lasi la hem nangdar abang ke nelitum kejor ke ipeng along sika kep kep. Sika kep di. Accha la kumplam abang ke ko-an si pibom? Kumplam abang ke sika kep lo. Accha, accha. Anke la mane nangli han amen ante-an hedi nangtum nangli than lapo, mane ko-an si kepi ma, ko-an si kejor ma? La abang ke arlong chirin lo, lata ipeng sika kep lo, kangli dahar. Accha, accha. Anke han risang lata la somphot lo, kangli dahar lo, lata sika kep. La abang ke kamoi si chulong pu ke di. Accha, accha. Dungke kepeng. Lata sika kep lo kejor nelitum. Kalang di. La kesor ongman. La abang ke, la abang ke kesor ongman lo. Nanglitum kopi tong ke-ir lone mo nanglitum nangthan lo. La abang nelitum hem abang ke-ir lo abang ke lake. Kesor ongman pu la. Kesor ongman. Mate thikumbong pusi ke-ir ta ir lo. Sika kep lo. Sika kep la ibor pen. Ador epom pen nangtum long ponji lasi. Nanghumri dak Tenglangso amar abazar abang ke nangtum nangdun lo. Han ador epom long ponpo. Nelitum abang ke aro hadak abang aro ardi chalo lapu arlo nelitum nangkelut abang ke ladak Karbi atum han kechojor do lasi. Alanglitum han ta arju pon sudah po ladak Karbi atum han kechojor mane dak itum Tenglangso ahithi abang ke lahai Karbi han ta kelong ponji ta do. Lasi alanglitum han arju ponpo ador ko-an ma mate kejor kelang ko-an ma ke mate market me ma me me ma bazar me ma me me ma nelitum arju ponpo alangli. Ipeng sika kep ke, henda ta sika kep ke. Bazar abang dak kosonsi mane chojor tolang pen mesen ma mate nanglulu mate nangme ma? Ahut pen ke nangbomlo. Nang, kenang si ke-onglo. Kalang, kalang. Mane lahai, mane dak Tenglangso bazar ke lahai jongsi chojor tolang le te mane nelitum ahin ahavar amonit atum ke. Mane asap to tudu kelak kaduk la mane inglong ahai pensi, chovan pensi, lasi pogro pensi, nelitum ridam si latum chovan nangji. Athe latum kostopit, aro latum chojor tolang pensi latum an se mane chojor tolang le te, mane la ration name chulong le mate school padun kami lahai pen lo, alanglitum mane arju pon nang camera pu paklang pon ha. মাৰ্কেটটো কেনেকুৱা চলি আছে? মাৰ্কেটটো ইমান ভাল নহয়। ভাল নহয় ন? আচ্ছা, alangli alang abang pulo bojar abang an me-o pu, lasi eta, এইটো আলু দামটো কেজি এতিয়া কিমান চলি আছে? এতিয়া বৰ্তমান? বৰ্তমান 35 টকা। 35 টকা ন? তাৰপিছত এইটো পাইকাৰী লৈ নিলে কিমান হ'ব? পাইকাৰী আমাৰ 30 টকা ধৰে। 30 টকা। আৰু 30 টকা পাইকাৰী লৈ নি পেলাই তাৰপিছত আপুনি বেচিব লাগে 35 টকা। আচ্ছা, 35 টকা ন? Lasi don nanglitum alu abang ke paikari van lote thomkep tangho. Lasi dak market bojar kejorji abang ke elensi thomkep ra pho. আৰু এইটো পিঁয়াজটো কিমান, কেজি কিমান দিছে? এইটো 55 টকা দিছে। 55 টকা দিছে ন? কেজি। আৰু পাইকাৰী লৈ নিলে কিমান দিয়ে? পাইকাৰীটো 55। পাইকাৰীহে 55। আৰু ইয়াত বেচিব মানে 60 টকা। Lasi alang abang ke non nanglo, alang abang ke non kanangsi abang ke hapingkar abang ke elensi mate thomkep ra pho tho paikari ke la dak kevan dak market bojar kejorji abang ke thomkep si latum jorbom pusi pu elim. আৰু তাৰপিছত এইটো নহৰু আৰু কিবা আদা এইবিলাক কেজি কিমান দিয়ে? এইটো আমাৰ আদা এইটো আহিছে আপোনাৰ 150 টকা আহিছে। 150 টকা ন? 150 টকা আহিছে, 200 টকা। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আদাটো ইমান তেল নহয়, সবে 150 টকা। আচ্ছা। তাৰপিছত এইটো Nangli men chethan ikji ma? Kardom, neli men Krishna Ingti, neli Mantu bepar cheklem bom. Acha. Nangli laso ingti kedok, ingti kedok pulo kedi. Laso ingti kedok, neli ador arum po, laso ingti kedok ke nangli paikari abang kevan pan. Ahok alam si chethan si ne lake aman sule per po seta hedi. Non ke challan lo po hedi. Ansi an pu alam dokok mati. Kalang, kalang. Lake hadak pen 180 netum vanbom. Kalang dei, anke ladak nangli abang ke ladak abang ke kejor thu abang ke ladak bojar along kejor thu abang ke nangli ilin along pan tong ke kilo ne? Aroi ni. Aroi ni. Acha. Mane an abang ke issue lo kedi. Man, ador kaprek kaprek lo. Mane aman thu akimi aban pusta hadak pen kevan ador aling mati dei. Kalang, kalang. Acha non lapu-an abang ke ador issue lo pulo alangli paikari abang ke hadak abang ke ko-an 180. 180. 180 alangli dak bojar along mate hithi along kejor abang ke alangli abang ke 200 jordelo pulote alangli ta gari bhara hai pen ta alangli porta milai le. Lasi alanglitum kenang ahut do kenangne ahut lasi non abang ke dak nanglitum Tenglangso amarket mate hithi along abang ke kosonsi bojar kasuli bomlo, nang mesen ma mate koson ajat pini siksak ason do ma? To, chethan nangkokpo. Lapu non damtang an abang ke bojar an meme, alam abang ke barikha kala netum choklem chodam pusta kelong or sesta kompet. Hidi apor pinak, kuti kuti apor pinak, lasi itum dak hithi borua kedo ta asap kejor kechelang abang ke asap siksak chet dolo he. Kejor ke, mane netum kechelang, kejor kechelang ta jauh sini pen pulote, netum abang ta, mane asap ke dopo. Ta non abang ke netum ta kejor kelang meme pulote pulang. Oh, lalo, chukla nangkok. Ning chupa ning ding nangkok. Kalang, kalang. Dak along thu abang ke la pen toiri mate sporting tangho mate long pant half pant netum kejor si netum non nangpaklang ponpo. Non kejor abangphu aphan netum nangpaklangpo dei ho. Paklang ha. আচ্ছা, খুৰা, খবৰটো ভাল? ভাল। আচ্ছা, আপুনি ইয়াৰ বজাৰটো কেনেকা চলি আছে? বজাৰটো চলিছে আৰু এতিয়াতো আনচিজন নাই না, আনচিজন। হয়, হয়, হয়। বস্তু এতিয়া। তাৰপিছত আপোনাৰ এইটো লং pant, half pant, মাতে স্পৰ্টিং আৰু চাৰ্ট এটা কেনেকা দি আছে, কেনেকা চলি আছে, আপোনাৰ কিবা ক'ব নেকি? তো লং পেণ্টটো 100, 120, আচ্ছা, আচ্ছা। 150 বেছি কিছু, জিন্সৰবিলাক 150 টকা হয়। আৰু চোলাবিলাকতো আপোনাৰ 70 টকা, 60 টকা, 50 টকা। হয়, হয়, হয়। হাফ পেণ্ট আছে, জিন্সৰ হাফ পেণ্ট আছে, 50 টকা। হয়, হয়, হয়। আৰু সেই বাকীবিলাকে তেনেকে 50 টকা, 60 টকা তেনেকে বেচো আৰু। আচ্ছা, আপোনাৰ দোকান মানে, আপোনাৰ দোকান আহিলে মানে অলপ দামটো কম হ'ব পাৰে? হয়, আমাৰ ইয়াত কম পাব। আমাৰ ইয়াত চব বস্তুৰ দাম নতুন থাকে, বহুত মানে ৰেহাই পাব। আৰু নতুন বস্তু, নতুন চাৰ্ট, নতুন লং পেণ্ট কেইটাতো আহি থাকে? আহি থাকে। আচ্ছা, আপোনাৰ দোকানটো আহি থাকে আৰু ন? অ, আহি থাকে। আপোনাৰ কেইবছৰমান দোকান থাকিলে? মোৰ দোকান কৰা দেৰি হৈছে, প্ৰায় 15 বছৰমান হৈ গৈছে। আচ্ছা, আচ্ছা, 15 বছৰ। অ। আচ্ছা, ঠিক। এইটো ছেকেণ্ড হেণ্ড দোকানেই কৰি আছো। Alangli abang ke expert lo. Acha, to bisang ho. La abang ke koson lo, Khasi ok ma mate pilo? Khasi. Khasi dei. Acha, nangtum dak bojar mate hithi kasuli bom ke koson si suli bomlo? Mane? Mane kejor kelang, kachelang, mane nangdap ma mate kenangne ason do ma? Bepar ho beson lo, pen nangdap prang, pen ke nangdap lo. Acha, acha. Pen ke beson lo. Than ji ma nang ilin ko-an ador si dak ke abang ke suli bomlo? Dak abang ke dak phathom ra phokep si suli. Phathom ra phokep dei. Acha. Acha, nangli men kethan ji ma? Neli men Imtokbi pu. Imtokbi.